Renungan Harian HKBP tanggal 21 Mei 2020. Jehovah do haposaku. Turpuk sadarion sada Petrus bindu 5 ayat onom. Atong patutoru hamuma dirimuna tuturu ni tangan ni debata nagogoi asa dipatibu hamu ditikinai. Jehovah do haposaki. Ahado mabain hita marukil manang marsitaonon alani hajahatota do manang alani haporsiata. Dohot pambahenata natikos nagabi sisogo tuganuk jolma naso makolo mohon adong hasitongan dohot hatigoran. Turpuk jami taon pabuahon molo pesong go peragam si taonon alani haporsiota jala alana soolo hita manghutun akadalan dohot tahini perjahat. Jolma na martua mahita disi alana parsi dohot dohita mian di pangundianan ni di bata Jehovah. Jala ala parsi dohot hita makihilalahon songon sitaonon ni akan abadia. Patudos tu Matius bindu 5 ayat 10 sada 1 ayat 10-2. Unang masay mangido hita tu debata asa malua sian ragam sitaonon manang ragam haporsuhon di portibion. Na ikon doi masa di ngolu ni akan aporsia nang di ruas ni horia. Ingot mahita asa roh hita tu debata mar hite-hite haserepon ni roha. Jala pasahaton hadiriot taon polin gabe apuna ni dibata ay disarihon do hita tung naganggu mahita di panarihonon ni dibata di ngulut taon. Molo pero halisuksung manang alogo nanayang manegay haporsiota torang jala dungo mahita disi. Mangido hita tu debata asa di pargogui ngulut taon asa boy manang ahape namasa boy do ta adopi sa luhutna. Idama di Filipi bindu 4 ayat 10 tolu. Parsa tokinan do hita mangolu di portibion nang pe 100 tahun hita mengadopi ragam hasusaan. Tung naso merapatan doi molo naong masuk kita Tuhan muliaon ni debata di harajaon nai. Atong buasa mahita saya mahaposan tu na olo salpu ro mahita tu ibana haposi ma ibana bona ni hangoluan si saleleng-leleng na hagogoon ma di ibana saleleng-leleng na. Amen. Sian buku si jahon si gandopari di HKBP buku pajonok hamu ma tu debata.